Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. HDP community holalong HSLC lapen HS asatlang ki undun tanga tumaphan KSA HDP arwa tumpen karchopon. Lakha inkoy resi Borjan constituency HDP along Niphai inkoy ragathom arua chiklo ada porphai sir kep malompen HSLC lapen HS asatlang ki undun tanga tumaphan HDP KSA branch tumpen chepater piponsi karcho ajai mek dengpon. Bang so amai long malong kiri tiso KSA HDP branch mai phupensi mai charipon. Lapen kongchun bang atur tok pipensi mai ke phalam thi thanpon. Karcho ajai mek along aluhisar poaman pen sardili be education block development board chairman Bokajan lapen aluhia man pen Chandra Singh Teron social worker Singh Timung social worker Harlongbi Kathar HDP Bajar committee president lapen KSA central committee president Thomson Rongpi secretary Desoy Teron Longkiri Ingti finance secretary Bokajan district committee president Raju Ingleng VP Sarmen Tiso Gobin Be Sonsi Ongdung pen Chetongdun Karcho ajai mek amayalong kadukawe bang pharo sira bang phokem abang phu bang phiatum chetongdun lapen first division angdeng kachipa undun aphai lake bang phlikep so se pusi pherang ke thengno nang pachini dun lapen kewangchi lang aseng kansitami karcho padupon bomchi pusi nang pachini dun Karcho ajai mek judet pen kijutsi slogan hangtaram ponsi bang swamai mesen pen pajutpon HDP pen Protap Ingleng report Karbi Anglong News Channel. Felicitation program itu SSLC lah, SS first time company itu. Thanks ini tu certificate atau finance atau itu, atau language kami itu cepat berkembang. Tapi yang langsung aja mereka kalau itu anjing kamban kan orang itu peninggalan pass percentage kan kong terus ini. Pacuning kan kalau kami pacuning ke 80 plus. Apa pening kan pacar sang itu pening kan 100 plus itu cetek konon. La songbong ben bangko anatum si first div kidam ketek konon tum. First div kan itu penidak langsung amai lo itu tek konon ke 40 plus itu. Total kado we pen la HS la pen HSLC abang pu apai kon bak chitong pin pet ini langsung candidates apai chitong ada 150 HDP angkatan cuma langsung mai lagi HDP angkat acok lah kali lo itu jasamen ke HDP angkat sini tu RDP kono lah pen do ini itu lo ngasih chitong tu di lah awal kono dari program itu dan original lo nalu tu maluhi kacau papon doing matu. Oh, ini langsung police station. Karcho aja ni kalau nanti sarpong kan, masih kalau berjalan itu board chairman, kalau sambil di BPI. lagi di pilong high school kailangan dulu lah sih, namun itu result kelong ben ning samdunu. Langsung result long kan itu ning samdunu. Ate itu actually bangun itu KSA HDP branch kan itu free coaching kita miliki pun. Maksud kami non lah langsung candidate atau company itu free coaching kita miliki itu jadi pun dekat. Tapi kita miliki pass percentage sebanyak. Nah orang banget yang orang itu kami batu pen job itu inyan macam free coaching. Tapi pen sudah miliki architect kami itu. Kewang jilang nang tu keklaim ponji lakuson tak karchu ponji phan kachi sik duma. Eventually as kami itu archu bombong sini itu HDP branch ada itu seperti kono lah dan kami itu education of time itu lalu saya aku kita orang bombong itu school visit kami itu HDP branch kan under Borjan konsensi lah Borjan konsensi angkat itu mana school itu di nomor itu sini itu cepat. Ini mah kacau cuma ada tapi pasal apa itu ini kan kartu kali itu career guidance tapi itu candidate sepan
kita macam ni macam kosong sih future mission ni mah nanti tu cakap. Mission pen sang tikipur non puanta ington te dera jok sang theatra kivek atum pen lam the chepaklang pon. Mission pen sang tikipur non puta ington ti lason si kedam tang ni phai inkoyarni driver atum pen forest department aphan panong si isi kachuni rialo pajerpon. Bonta forest atum non puta mission pen kipur atum aphan lang pronga son si mande. Ar jumimi la solong forest atum thekdun long ledet ma. La son si lang mili forest bit ke parlo along a jowangta mission pen sang tikipur. Ar jumimi forest atum thekdun long ledet ma. Mate forest atum kopine kaching kidun dokok ma. Mate komadne arleng ke thesi kipur ma. Non owe kimi akai ke thekere ke ongahut ilitum nam pi namdur harlong sangti thengpi thengprang votek woso lapen kilir sing apir bialong ason kedo an ilitum kirai kom kenang sot lasi nilitum karbi anglong behabe par choklem bom atumpen nanglitum aphan tuning ridunlo kirai kom nang chephan kenang sot nai nailo pusi phirang ke thengno lamthi nang chepaklang dun Manjapen Indrajit Teron report Karbi Anglong News Channel. Apangsi la news channel hin fantemi inton theba churu pepar peglo pindari tumrong thilu akla malong itum pini posin tum news fanang kok ma thila pahlo kedam tang itum bisteregani itum along tin a forest long ans tame itum lu pidam lab lo sitame mission ba no puta bonbe ko pe pod ma la le heyo lasi forest da kamani present bicara ndu ko ma puta ma thadam me lo lasi itum mangai lajak lo kere bot on bangke la mission ahin ban itum anis kidam tang bisterani bendeme bonde bon thimno posin itum bangke jering ti lab lo bang putin stame pinya tame mission pen thabom lang aju thapa juan bi ti pon situm khobolong bom kon dit name thegong long lo lasi kopi posi ke bon beden ma lasi tum forest afan same itum arju mimil so lam no mimil menge ria ta than ta oh area bang mate la lang mili area si thabom posi khobolong la sugun bagan wana la lang mili area lo thabang ke pada thabom posi tum khobolong lasi kopi posi la lang mili forest dak thenglong le den ma dung heta la lo ye lasi la lang mili staff han same isi bangke chun arju mimi lo alang ton same pini khuchon det doma mate ko pini lang tum same cerap mun doma la arju mimi lo asi bon batang ton sitimi bon lab nang pu la lo yel sinan bangke adak bain san mom basi ko bolong bom basi tumang same ko puson ki bon jaloma dak man sini ton same arju mimi lo pare sor pan same la lo yel nilen denge Mister tari inquiry ni nani tum alu pila pa pita nani tum thangna ta non puda reply avila manali tum phana so patha forest tum department pe non pu reply ta ve ya ta ve permission mal bang puta thabom la la lo tin ma hin ben ke tela mili lo non ke komasi hola da in charge tang bom nali tum chini don ma pada in charge ke bang ke sarthi dera kosi khobolong bom Amlukhi Sport Association pen chipater piponsi owe kimia tuma phan ake joy pen football ke pathu aning ke hang abang phu abang phia tuma phan football ka pathu ke than pon Amlukhi Sport Association along president pen la pen klembang phu tum pen kai kita owe kimia tuma phan kangthur ponche phansi chisik ponlo La sonsi football kapathu ke thekta pier thea dang along anong thetan lapen football kapathu aning ke hang atuma phan ake joy pen board setami pi pajurpo La sonsi Amlukhi Sport Association pen football kapathu ke than pon owe kimiatum okpran mesenangji pulute kapathua hin helo keminai pule pudeta hinuni kapathu pen hawar aphan mesenang thek longji Manjapen Indrajit Teron report Karbi Anglong News Channel.
Inia berta ke lapo an si kang ton pon iklo do me thak me